Bakunzi b'ishyirahamwe BMBC, turasubiye kubaramutsa. Ni Ntacobaha Emmanuel abayagira. Murabona turafise umushitsi hano, umushitsi tumaze igihe tuvugana kuri internet. Uno munsi yashimye kwishikira hano ngo tuyage. Turagomba tumusabe abidondore. Yego, murakoze kumpa ijambo. Jewe nitwa Nkunzimana Pierre, nkaba mba mu gihugu ca Zambia, ariko mba kumva z'akazi siyo navukiye mu ntara ya Muramvya, komine Mbuye, abatari bake barahazi. Gusa kumva z'akazi ubu nkaba mba mu gihugu ca Zambia. Ego, twagomba tubabaze none ni igiki catumye mushika hano? Ego, mu busanzwe urugendo rwanje ahanini rwari rugizwe no kuza kuramukanya, kuramutsa abavyeyi, inshuti n'abandi. Ariko rero kubera yuko ari amakuru nengize iminsi ndonka tuyaga namwe kuri internet bijanye no kubaka, nari nashimye gushika aho mukorera kugira ndabe koko yuko bijya tuyaga, bijya tubona kuri internet, ko ari ivyo. None mwasanze ivyo tubayagira ari ukuri canke ni ugushikuza? Nta gushikuza kurimo, ahubwo novuga yuko ivyo mbona n'ivyo nabonye kuri internet bike n'ibiri kuri internet. Kumbure z'uburyo bwo kubirungika vyose mudashobora kugira, nasanze ivyo mukora kuri terrain arivyo vyinshi kurusha ibyo tubona kuri internet. Nivyo novuga naciye ku ma chantiers atari make, kandi no mu biro nabonye ukuntu akazi kagabuye, umwe wese afise ivyo akora, bimeze neza cyane, bipanze neza cyane. Novuga yuko nta gushikuza kurimo. Arya makuru tubona kuri internet, nka jewe ndi Umurundi abaha mu makungu nahishikiye, novuga ko n'amakuru y'ukuri. None mubwira iki Abarundi bari mu makungu, bari hanze, bifuza, bafise umugambi wo kubaka? Ego, ico ni ikibazo ciza cyane, kubera yuko akenshi twebwe tugiye hanze tuba tugiye kurondera amafaranga. Murabizi, urabona ko ibibazo by'uburyo ngaha mu gihugu iwacu biragoye. Rero iyo tugiye hanze tuba tugiye kurondera akazi. Rero iyo umuntu aronse akazi, ikintu ca mbere yihutira no kubaka inzu. Rero namwe mwaciye mudufashe, novuga ko mwabaye budufashe, kubera yuko kuva hanze uje kubaka ukaza uraza wikontorora uri hanze, uza uraza, urumva yuko bisaba uburyo bwinshi n'umwanya wo gukora ibindi bariko urakora hariya, ugaca ugira iki ubura. Mugabo rero mwebwe mwaciye muvyorosha, murashyiraho ishyirahamwe rijejwe kubaka. Ati rero mwavyoroheje gute? Mwaravyoroheje ku buryo umuntu ashobora kubaka ari hariya hanze nyine turi, inzu akaza asanga yaraheze, ata kintu na kimwe cononekaye. Ego, nico kintu nashimye cyane. N'ahandi ho urabona yuko kuva hariya uza ugenda usanga n'amahera ahereye hehe mu nzira, ugasanga n'amahera yo kubaka ntagize iki, ntayuronse, bivanye n'iyo uri. Yego, murakoze. None mubwira iki Abarundi benshi bari mu mahanga bifuza kubaka, mugabo bashobora kugira amakenga yo guha akazi ishyirahamwe babonye ku muhora, batarabonana n'umunsi n'umwe, bakizeza ibintu abantu bo mu miryango iwabo, kimbura ugasanga bane bakoreye ko batovyifuza? Ego, murakoze. Mu bisanzwe amakenga ndazi ko bayafise, kubera yuko Abarundi twamana amakenga kubera ibihe umuntu aba yaraciyemo, yarahemukiwe. Mugaje uko nabibonye, uko nabonye muri ko muritwararika ibintu by'abantu batari ngaha, nabonye umuntu yorema. Nka jewe ndaremye, naho atanze ndubaka, muga igihe no kubaka jewe ndabizeje yuko atawundi muntu azotsinda iyo soko, ni mwebwe BMBC, kuko nabonye yuko muritwararika cyane ibintu nk'uko umengo umuntu nihari niwe ariko aravyikorera. Rero n'abandi Barundi bagenzanje bari mu makungu nobizeza yuko igihe bafise umugambi, kandi ndazi yuko imigambi barayifise yo kubaka, kuko akenshi benshi baba bagiye kurondera amahera kugira bashobore kubaka aho baba. Rero bitura ishyirahamwe BMBC batekanye, atabwoba, kuko iyo utanze amahera muri BMBC baraguha ivyemeza vyuko amahera yiwawe yagize iki, yatanzwe. Nimba azimiye, wewe uzobabuburanya, kuko ufise ivyemeza, baraguha ama bordereaux n'ibiki, mugasinyiranira, ukabona uti koko amahera yiwanje ari asire, ntagiye ku muntu kanaka, ku buryo niyayarya nzobura uwo nitura. Baba bafise, uba ufise impapuro, baraziguha, barazikurungikira iyo uri, si ukuvuga ngo urinda kuza kuzitora, ku buryo hagize ingorane kanaka uba ufise uburenganzira bwo kugira iki, kwitura ubutungane. None ni akahe kajambo kanyuma wobwira abariko baratumviriza? Ego, murakoze. Akajambo kanyuma novuga nuko tureke gushira ibintu vyacu mu kaga, kubera ko kubaka bitwara uburyo bwinshi, turabizi, benshi biratunanira, byaratunaniye kubaka. Rero iyo umuntu agize ayo mahirwe yo kuronka amahera yo kubaka, nitura abahinga babizi nka BMBC. Ni abahinga babizi kandi babizigirwa. Ico nico nabonye murusha abandi. Yego, abahinga bariho, mugabo burya bizigirwa ni bake. Uti ni murabizigirwa gute? Kubera yuko nabonye ko murasinyiranira, si ibintu vy'akanywa ababu cica mu mbavu. Mwe murasinyiranira ku buryo umuntu agenda avuga ati: "Jewe amahera y'uwandi, naho boba batariko barabikora, je nkazosanga batabikoze, ndazi yuko bazoyasubiza." Ico ni ikintu nabonye cyiza cyane. Uri mu makungu yifuza kubaka, natumbere ishyirahamwe BMB muri Asiatique, hanyuma aheze yikorera umugambi wiwe neza, naho yo bari hariya azosanga inzu yiwe yaheze kera. Ego, murakoze, turabashimiye kandi turabifurije urugendo rwiza mwasubira hiyo iyo murangurira ibikorwa muri Zambia. Ego, murakoze namwe. Ndashimye kuri iki kiyago mumpaye, narashimye no kubona mwarimbiye icyumviro cyiza cyo kudufasha twebwe tutaba turi hafi, kugira ngo mushobore kudufasha gushika ku migambi tuba twarifuje gushikako. Ndabifurije kubandanya muroranira. Yego, murakoze. Bakunzi bacu b'ishyirahamwe BMBC, mwifuza kubaka, mwubake neza.